Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG Kabupaten Barito Utara, Kalimantan Tengah memprediksi perakiraan cuaca untuk wilayah Kabupaten Barito Utara dan Kabupaten Murung Raya dalam seminggu ke depan akan berpeluang mengalami hujan sedang hingga hujan lebat. Sementara itu cuaca pada dua wilayah dalam 1 bulan ke depan, BMKG memprediksi kedua wilayah tersebut akan mengalami curah hujan dengan skala menengah hingga tinggi. Untuk wilayah Kabupaten Barito Utara berada di skala curah hujan antara 200 hingga 400 mm, sedangkan Kabupaten Murung Raya berada di skala menengah, berada di kisaran antara 200 hingga 300 mm. Hal tersebut disampaikan oleh Kepala Kelompok Teknis BMKG Kabupaten Barito Utara, Sunardi, saat ditemui di ruang kerjanya. Dengan adanya potensi hujan tersebut, diharapkan masyarakat Kabupaten Murung Raya dan Kabupaten Barito Utara untuk tetap waspada terhadap potensi banjir dan bencana longsor, terutama masyarakat yang tinggal di pinggiran aliran sungai. Nah, sebagaimana tadi yang kami sampaikan untuk 1 minggu ke depan yang ini masih berpotensi terjadi hujan antara hujan sedang sampai dengan lebat. Nih kami menghimbau kepada masyarakat terutama yang tinggal di daerah bantaran sungai agar waspada dan berhati-hati, dan juga yang berada di daerah-daerah perbukitan juga harus berhati-hati, barangkali bisa terjadi tanah longsor dan sebagainya. Kemudian juga yang perlu diperhatikan adalah harap juga untuk 1 minggu ke depan ini berhati-hati terhadap potensi angin kencang, terutama dalam melakukan perjalanan atau kita yang berada di luar rumah. Jadi kami harapkan apabila keluar dari rumah untuk 1 minggu ke depan agar bisa berhati-hati dan waspada dan selalu mengikuti update data dari BMKG. Sunardi juga menginformasikan jika saat ini ada tindakan perawatan terhadap alat pemantau gempa yang ada di BMKG Barito Utara. Perawatan alat semacam ini dilakukan secara rutin agar bisa memaksimalkan kerja dari BMKG setempat. Dari Kabupaten Barito Utara, Kalimantan Tengah, Anang Fauzi, Tim Liputan Silva TV.